Ya. Oh, sing ngorahang. Sing ngorahang apa né? Ya. Ngempat perpustakaan. Terus-terusan majamah saratu. Budaya bahasa Indonesia cantik jelita. Jelita kalau ida nganggén basa Cina. Terus-terus Betara Pulung Saudaraku. Wantian iya. Oh, dikalanian mau maka penguasa kanang siti. Oh. Lén kadi rasa wibawan Ida Singgih Sesuunan medal. Rap sirep makejang. Wanti, wanti, jem, jem, talulan. Wanan wani lumiat sohana di kanan buta, buta. Mula wani sira Hyang Bhirawa. Sayuwakti Ratu, tan purun makasami para rencang gumatat gumitit ring linggih Ida Hyang Bhirawi. Oli waraning ulun puhingan iki. Ayu, ayu, nunani kanang yadnya. Pepetian sira ipun tepi paraya, pagenu rasa lawan ngingani. Ai, nggih, titiang sampun siaga ri sapamedalan singgih Ratu Hyang Bhirawi. Siaga. Nyaman titiang mleduak. Siap. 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 Oh, sing ngorahang. Sing ngorahang apa né? Siap. Siap. Sing kabar tu. Ayo, benyun. Ratu, mamitang lugra I Ratu makta rencangan. Hah? Makta rencangan mriki. Iya. Nika né di belakang sira nika. Unen, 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 kawan. Ada nih dia nakal muruk melajah kénten. Nyago, mémé. Oh, kénten. Bang sing alih kupin-kupin kawan. Uli tiban sing bani pesu di setara wae. Kénten. Nyah, artinya. Betara nyah masih kawan. Angkala nu sakti nu kupin Betara kawan. Oh, kénten. Oh, mémé sing bani pesu kan. Cidaning sira ki bondo, cidaning sira ki bondo. Sang Hyang Candra Tranggana pinaka dipa mamadangin rikalaning wengi. Ai, Ratu Hyang Betari, angob sayuwakti titiang asih ri sapamedal I Ratu, tan bina Ida Sang Hyang Candra nyunarin jagaté ritatkala kapetengan Ratu. Ayo, amuji-muji. Ah, nénten. Nyi bisa ngajum. Yang? Cara nyén, Mémé? Ba, mau ke ba, ba. Kalau nyi bisa ngajum, naik gaji nyi. Bukan tahu. Oh. Ba, matur, matur. Banyak, banyak pas minyak tuh, banyak. Bin, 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 bin. Ring pas. Bo, bo, bo. Ah? Ah? Empat nih. Ring pas perpustakaan. Ini, oh. Atas patung. Tuan makanya. Wong, wong naik. Déwan Pepana sané lén dawangi. Ida Sang Hyang Catus Pata, Sang Hyang napi tu? Iya, tu. Mabading, Nyai. Umpatane. Aye. Sang Hyang Catur Muka. Ah, apa ora? Sang Hyang Catur Muka. Muka temu. Oh, Sang Hyang Catur Muka. Ayu nalikanang yatna. Ayu nalikanang yatna. Satu. Jauh satu. Sing, apa lagi main? Apa? Da nyitunan pariatna iring Ida masolah kéto artiné. Sendang ngelih-ngelih. Tidak. Terus, terus, aduh. Walau waran makruang sanak ingat. Angge desian. Lah, pada kawingking ingat iku paliwara. Lalan mo iring-iring Ida masesolahan titiang sairing. Ratu Hyang Betari. Idang Nyi Bangun. Kedateng ya kedateng. Bang Jang ikut. Hah? Bang Jang ikut nih. Sepan ke mula menaresem. Boleh, boleh. Aduh, Déwa. Aduh, angop titiang Ratu. Disambung. Apa tuh, ya? Tang lugra titiang Ratu. Risapa medal singgih Hyang Betari. Sakadi mangkin kairing antuk titiang. Minab wénten jagi baosan. Durus, durus mawacana. Waraning Ida Makruwangsa. Wih, kami titiang Ratu. Mabener kaya saturang satembung noro pinatu. Suwetnian sangkani kanang garjita, maruweta di kanang wredayan sira kiputra. Garjita kayang panunut teka Ratu sané mangkin. Ampun mawena. Napi sané Ampun mawena? Ngrana. Nah, nika mangkin wacananya. Disubané mémé nyucap ada dini di sajeroning setra Gandamayu. Inggih patut. Angwasa waket sawatek adikanan buta buti wasana. Watek buta buti. Udah saja to, wantah Ida ané nyobiahang makejang para rencang. Watek adikanan liak juga masiwa lawan Sri Hyang Birawi. Para sisia Ida ané bisa ngeliak kelawané nunas ajah-ajah. Sisian-sisian Ida rap sirep ring linggih. Wantian maka sayung sama watek adikanan testi natan sisa. Yo, nitanian ngawe garjita. Watek adikanan. Nika sané mawinan liang manah singgih Ratu Hyang Betari tan kénten akéh sisiané tangkil mriki nunas ajah-ajah. Sing dadi kupat. Boten dados. Sing dadi. Yéning ada manusa teka mai lakar nunas ica. Nunas ica. Yén mula sangkaning nekéng tuas, kena ia lakar nunas ica. Ya, patut. Patut mémé lakar mapadegan. Kénten. Lan wénten persyaratné yén nunas panugrahan mriki. Yén suba sangkaning nekéng tuas. Nah. Angkara liu manusané teka nunas ica, madéwa sraya dini di sajeroning Pamunan Agung. Titiang taler kénten seneng akéh wénten ajah timpal-timpal riki kan kénten kémawon ampura. Bukan niki gedeg basang titiang kén sisiané Ratu, wénten riki kan kénten. Orin titiang mayah bukan niki nunas ajah-ajahan. Cek kadat ipun ten nyak naur. Wénten riki sisian Ratu kari mutang. Nggih. Wénten. Wénten. Nyai nuduhken nak mémé nagih sing pang ya mayah tekén mémé. Gedeg basang titiang nagih dadi montor ipun. Orin tiang matur kénten surat-surat tanah. Beli ya tante tawang nyai. Ati nito. Sing dadi kéto lho. Kéto dados kupar. Waduh, waduh. Ya. Mangkilah enak padha andan alila-lila lawan Sri Buta. Iya nih, kénten titiang sairing mui Ratu jagi meyas. Iya. Mari. Wong menah. Waduh. Sigra, sigra. Sampun siaga sami, Ratu. Titih, titih, pasucian mémé. Getih sampun. Yatna yan mangkana. Inggih, titiang. Siaga, siaga, Mo. Édéh, édéh, né, siaga, siaga. Yén kal masucian, terus ada getih. Tulang lemo. Inggih. Wah, dia lain. Main ini dulu. Wah, ini, ini. Banyak aja, Mak. Banyak, banyak, Mo. Suci laksana, aduh. Hati. Basang-basang. Basang-basang banyak. Niki Ratu sampun siaga. Banyak. Barang jelek. Déwa Ratu Listu Ayu, risapa? Sadakan sing Ratu Bagus. Lén mo, cek lén. Yén Listu Ayu to yén bahasa Indonesia cantik jelita. Ritatkala ida nganggén masuci laksana putih, wah, mon bahasa kasar yén orang mon mambung. Sama jamas. Itu bolo, itu bolo, iring-iring yang menarik. Wah, opet ya, opet. Benten. Sing dadi, jaga jarak, jaga jarak. Tekep, tekep. Nah, tuh. Pagelak, pagelak, ya. Ada yang masalah tuh kenyal, tiang kéné bener. Kenyal. Kenyal, cara nak fitness kudang zumba, kudang meter kan. Iya, di kuda bisa orang kenyal. Sudah. Nok, nok. Sing ada murah. Kemudian udang benten. Pang nyak beraget mudik nah. Nah, kalau ini pang énggal pesu luh nyai dek. Benten. Pang nyak engkas awakné dek. Ampun, dah, Bos Beki, kénten, maklum, kénten. Minab wénten, minab singsal atur titiang, iring titiang iratu wau masesolahan, titiang nunas geng rena pangampura. Minget, minget Sri Hyang Birawi kacayuman. Indik napi punika? Indik napi punika? Ri kahanan jagat, marikanang bumi matan. Tekening pekibeh bumi pariwara. Inggih. Inggih, inggih, pekibeh, sapi, napi niki? Ujang gawang. Cumawin mémé ada di sétra né. Nggih. Kekuat sing ajelén. Mula lakar menin parilaksanané manusa. Wireh alih kadi kanang kali sengara. Liu pemineh manusa né mabanding. Nika Ento mawinan sungsut kayun. Né sing patut jalananga, jalananga. Ngaku-ngaku. Ora jani ngaku nawang déwa, ngaku nawang taén nepukang Betara. Né ora perlu lakar pening tingkah manusa. Kénten. Wau kerauhan ba kadéna Betara. Pang sing nawang-nawang. Raos penyakit dan buku pang sing kéto. Pang sing ada perasaan manusia. Yén sapunapi unteng kayun Ratu? Tuh, né jani bena ngelah tugasé. Ancangan né. Dija ja ada manusané engsap ja tekéning sesana. Ngawag nipakan déwasa. Makaluk. Aduh, mangkin sampun makaluk, Ratu. Sami tukang tapuh pada kerauh. Kudang botol ya telah suba. Né murti buta kala waé. Pang somya tawangan. Oh, kénten. Oh, ngalih panyomyaning gumi, yén sing buta malu beneh. Pang dadi hita, pang sing rusak uyak aku. Kal perlu somya. Yéning kénten bagiang-bagiang titiang Ratu, sareng imbok titiang nyaga riki sekadaning sétra ning Gandungan. Sétra tongos tenget, tongos suci, pang sing awag. Nggih. Pang bena yén ada manusa bani rusak nasib, awag entung lulu ka sétrané. Bena man tugas itu nah. Oh, kénten. Dadi danda ya. Wiréh sétra tu satmaka tegal suci. Tongos panglebur sekanan malu di sétra. Boya ja tongos cemer nih. Sing ada. Begitu nani watekin para sayung nu makejang, ancang nu makejang, pang teka jani napak tangkil. Ay, yan sayu akta sapunika durus-durus malungguh Ratu, bagiang-bagiang titiang para sisiané Ratu, para réncang Ratu makasami. Mangda ngiringang Ratu sané mangkin ring sétra. Rekam, rekam, rekam.